Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем, юлташсем, сире Чӑваш Республикин наци библиотекинче хапӑл тӑватпӑр. Нумай пулмасть пултаруллӑ ҫыравҫӑ, художник, педагог Юрий Петрович Петров-Сантус ара Ырӑ ҫеҫ тӑвасчӗ кӗнеке кӑларчӗ. Паян эпир шӑпах ҫӗнӗ кӗнеке уявне пухӑнтӑмӑр. Ӑна ертсе пыма Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистне, чӑваш халӑх артистне Василий Иванович Павлова ыйтатпӑр. Василий Иванович, тархасшӑн. Тавтапуҫ. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хаклӑ юлташсем. Эпӗ ҫав тери хавас паян сире ҫак залра курмашкӑн. Паянхи уяв хуҫи Юрий Петров мана ҫак уява йыхравласан эпӗ хаваспах килӗшрӗм. Мана ертӳҫӗ пулма сӗнсен хама ҫавӑн пек пысӑк чыс тунӑшӑн чунтанах хӗпӗртерӗм. Юрий Петрович маншӑн ют ҫын мар. Унӑн амӑшӗн Галина Николаевнӑн асламӑшӗпе манӑн кукамай пӗртӑван. Вӗсем иккӗшӗ те Тӑвай тӑрӑхӗнчи Пуянкасси ялӗнчен пулнӑ. Тата ҫакна каласа хӑварам. Эпир Галина Николаевнӑпа пӗр ялтан, Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Кӗтеснер ялӗнчен. Галина Николаевна Арапуҫ ялне качча тухнӑ. Эпӗ вара Арапуҫ хӗрне качча илнӗ. Куратӑр-и, апла пулсан пирӗн пӗрпеклӗх ҫав тери нумай. Ҫавӑнпа та пире ҫулталӑкне пӗрре ҫеҫ мар тӗл пулса чунсене яри уҫса калаҫса савӑнма пирӗн сӑлтавӗ те, майӗ те пур. Юрий Петрович вара 1955 ҫулхи чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Унӑн ашшӗ Петр Петрович, вӑрҫӑ ҫулӑмӗсем витӗр тухнӑскер, хӑйӗн ялӗнчи ҫеҫ мар хисеплӗ ҫын, маттур шофер та, вӑйлӑ купӑс ӑсти те пулнӑ. Галина Николаевна вара малтанах утарта пыл хурчӗсемпе туслӑ пулнӑ. Каярахпа пирӗн енче хӑмла туса илесси аталанма пуҫласан ӑста хӑмлаҫӑ пулса тӑнӑ. Хӑмлаҫӑсен Шупашкарта ирттерекен конференци делегачӗ те пулнӑ. Шкулта вӗреннӗ чухне ӳкерме юратакан ачасене художник тетчӗҫ. Совет ҫарне кайса килсен икӗ ҫул комбикорм заводӗнче ӗҫленӗ хыҫҫӑн вӑл Шупашкарти педагогика институчӗн художествӑпа графика факультетне вӗренме кӗме шут тытать. Паллах, пултаруллӑ ача унта ҫӑмӑллӑнах кӗме пултарать. Тӑван кил, тӑван ен, тӑван ял, тӑван тавралӑх яланах асра. Вӑл ялан хӑй патне йыхӑрать. Ҫавӑнпа та диплом алла илнӗ хыҫҫӑн Юра Вӑрмар еннех таврӑнать. Хӑй вӗреннӗ Вӑрмарти пӗрремӗш номерлӗ вӑтам шкулта ачасене ӳнер ӗҫне вӗрентме пуҫлать. Шанса панӑ ӗҫе тӳрре кӑларас тесе нумаях та пулмасть-ха хӑйне вӗрентнӗ учительсем умӗнче уйрӑмах хӑй чунтан хисеплекен Зоя Ильинична умӗнче намӑс курас мар тесе ӗҫре вӗсен шайне ҫитес тесе ырми-канми тӑрӑшать. Паллах, унӑн пултарулӑхне ҫийӗнчех асӑрхаҫҫӗ. Вӑрмарта икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн ӑна Шупашкара учительсен пӗлӗвне ӳстерекен института чӗнсе илеҫҫӗ. Кунта вара Юрий Петрович ун умӗн ӗҫлекенсем туман, ун пирки шутлама та пултарайман проектсем шутласа кӑларать. Вӑл проектсене пурнӑҫа кӗртме администраци те хирӗҫ пулмасть. Сӑмахран, вӑл курсантсене шкулсене илсе тухма пуҫлать. Пултаруллӑ, пысӑк опытлӑ учительсем мӗнле ӗҫленипе паллаштарать. Вӑйне кура пуль Юрий Петровича юнашар республикӑсенчи чӑваш шкулӗсенче ӗҫлекен учительсене чӗнсе илсе ӗҫлеме те ирӗк параҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнче ирттернӗ конференцинче те сахал мар вӑй хума тивет унӑн. Ахальтен мар ӗнтӗ вӑл Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентӳ отличникӗ ятне илме тивӗҫ пулнӑ. Пултаруллӑ ҫын тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ пулать. Вӑл хӑйӗн тавракурӑмне аталантарма тӑрӑшать, нихӑҫан та мӗн пуррипе ҫырлахмасть. Яланах мӗн те пулин ҫӗнни шырать. Художник, педагог пулнӑ хыҫҫӑн Юрий Петрович хӑйӗн вӑйне ҫыравҫӑ ӗҫӗнче виҫсе пӑхма шутлать. Малтанах вӑл мана хӑй сӑввисем сӑвӑсем ҫырни ҫинчен каласан, эпӗ темле шанмасӑртарах йышӑннӑччӗ вӑл каланине. Анчах та кайран унӑн сӑввисемпе ҫывӑхрах паллашсан пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче тепӗр сӑвӑ ҫуралчӗ тесе чунтанах хӗпӗртенӗччӗ. Ӗҫлени харама каймарӗ. Паян пирӗн алӑра унӑн уйрӑм кӗнекен пичетленсе тухнӑ сӑвӑсен пуххи. Паллах, ҫыравҫӑ ӗҫне пысӑк шайри ҫыравҫӑсем кӑна хак пама пултараҫҫӗ. Эпир вулакансем хак пани вӑл пӗр виҫе, анчах та профессиллӗ ҫыравҫӑсем хаклани тепӗр виҫе. Халӗ эпӗ хамӑрӑн чӑваш элтеперне, аксакалне, чи пултаруллӑ чӑваш ҫыравҫине, Чӑваш писателӗсен союзӗн правлени председательне, Чӑваш халӑх писательне Михаил Николаевич Ильин Юхма Мишшине сӑмах парасшӑн. Петров Сандук Ара Юрий Петрович Вӑл пирӗн Чӑваш писательсен союзӗнче тӑрать ӗнтӗ. Питӗ талантлӑ ҫыравҫӑ. Мана мӗн савӑнтарать тата тӗлӗнтерет? Вот вӑл чунӗнче мӗн пуррине чӑн-чӑн поэт куҫӗпе каласа пама пӗлет. Ҫакӑ савӑнтарать. Ахаль ячӗшӗн кӑна ҫырмасть вӑл. Вӑл чун ыратнипе, чун хушнипе ҫырать. Писательшӗн ҫакӑ чи паха пулӑм. Ҫавсене шута хурса ӗнтӗ, унӑн талантне шута хурса, вӑл питӗ активлӑ тата литература ӗҫне активлӑ хутшӑнать, обществӑлла ӗҫе активлӑ хутшӑнать. Ҫавсене шута хурса Чӑвашсен общество культура центрӗ тата Чӑваш писателӗн союзӗ ӑна питӗ пысӑк хисеплӗ награда парас терӗ. Вӑл Пӑлхар чӑвашсен пӗтӗм тӗнчери Кубрат патша ячӗллӗ премийӗ. Мӗншӗн ҫак преми тунӑ-ха эпир? Кубрат патша вӑл пирӗн авалхи пӑлхар чӑвашсен чи паллӑ патшисенчен пӗри, Аслӑ Пӑлхар патшалӑхне тӑваканӗ. Вӑл пӗтӗм пӑлхар халӑхне пӗрлештерсе питӗ пысӑк патшалӑх йӗркеленӗ. Ҫавсене шута хурса ӗнтӗ эпир ҫак ҫак пек пысӑк награда пуласси пур. Вот Кубратӑн портречӗ ҫакӑн пек. Ӑна пирӗн паллӑ художник Агеев тунӑ. Ҫак художник, ҫак ӳкерчӗке, ҫак Кубрат патшан портретне Болгаринте каяс пулассӑн Болгарине кашни писатель кабинетне курма пулать. Тӗлӗнсе каймалла ҫак материалсем питӗ чӑн-чӑн Кубрат патша портретӗсем йышӑнаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ диплом ҫине унӑн портретне ҫакӑн ӳкертӗмӗр, ҫапла ҫырнӑ Пӑлхар чӑвашсен пӗтӗм тӗнчери Кубрат патша ячӗллӗ премия. Чӑвашла, вырӑсла ҫырнӑ. Кунта ӗнтӗ Кубрат патша пурнӑҫӗнче ӗнтӗ вӑл вӗҫе-хӗресе хӑйӗн ҫӗршывне хӳтӗленӗ, ҫав саманта ӳкерсе хунӑ. Кунта Кубрат патшан палли, йӑх палли, питӗ хитре чӑн-чӑн йӑх палли. Вара дипломӗ ҫине дипломӗ пӗтӗм ҫак премисенчен саккӑрмӗш премие пирӗн мӗне Юрий Петрович Петров Сантус Арана парас терӗмӗр. Саккӑрмӗш премия. Ҫакӑн пек ҫырнӑ. Пӑлхар чӑвашсен пӗтӗм тӗнчери Купрат патша ячӗллӗ премие Юрий Петрович Петров Сантус Ара пӑлхар чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ курӑмлӑ ӗҫсемшӗн ҫак сумлӑ та аслӑ ята тивӗҫнӗ. Вырӑсла ҫапла ҫыртӑмӑр. Юрий Петрович Петров Сантусара за выдающиеся заслуги перед болгаро-чувашским народом удостоен этого великого и почетного звания. Юрий Петрович, савӑнсах сана хисеплесе эпӗ ҫак премине сана, ҫак преми дипломне малтан паратӑп, ун чухне вара ҫак премин Купрат патша сӑнӗллӗ, питӗ хитре тунӑ медальне кӑкӑрусен ҫакса парасшӑн. Эсӗ ҫак наградӑна тивӗҫнӗ. Эсӗ чӑн-чӑн ҫыравҫӑ, чӑн-чӑн писатель, тӑван халӑхшӑн ырӑ ӗҫсем тума ҫуралнӑ ҫын эсӗ. Санпа туслӑ пулнӑшӑн, эсӗ писатель союзӗнче пулнӑшӑн эпӗ питӗ савӑнатӑп, сана телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Эсӗ тӑван чӑваш халӑхне ҫӗнӗрен ҫӗнӗ кӗнекесем ҫырса пичетлесе кӑларса савӑнтарасса эпӗ питӗ шанатӑп. Телей, ӑнӑҫу сана. Телей, ӑнӑҫу. Тавтапуҫ. Тата вӑл ҫак медаль маншӑн ҫунат вырӑнне пултӑр. Ҫунат хӳтӗлекен ҫунат вӗҫе ҫӳрекенне ҫӳремелле мар, ҫунат сыхлакан, хӳтӗлекен ҫунат пултӑр, вӑй параканне пултӑр. Вӑй мана умра питӗ нумай кирлӗ. Ҫырмалли, пӗлмелли питӗ нумай. Юрать-ха ман анне юнашар, яланах юнашар. Ҫак кӗнекене ҫырнӑ чухне те вӑл нумай пулӑшрӗ мана. Ҫак кӗнекере ун тӳпи те питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та эп паянхи уява аннене ҫуралнӑ кун ячӗпе парне пултӑр тесе каласшӑн. Ун ячӗпе ҫуралнӑ кунне 19-мӗш числара уявларӑмӑр та сӑвви те ҫырса хуни пур. Паян халӗ вуласах парам-ха. Ҫуралнӑ кун ятлӑ вӑл. Тем пекех кӗтетпӗр пӗр куна ӑна, ытларах саватпӑр ҫак куна кӑна. Ҫамрӑк пит пулсан та, ҫул та пур пулсан, пурпӗрех кӗтетпӗр пӗр пекех ӑна. Ҫын ҫуралнӑ кунӗ пӗр кун ҫеҫ кӑна, анлӑрах пӑхсассӑн пӗр кунпах хуҫа. Ҫак ҫуралнӑ кунӑн тулли ҫул хыҫра, малалла пӑхсассӑн тулли ҫул умра. Хыҫӑмри пуль тарлӑ, умри пит таса, ҫавӑнпа вӑл паллӑ, ҫавӑнпа хуҫа. Хыҫрине мухтасчӗ пуррипе кӑна, малалла пӑхасчӗ тимлесех ӑна. Ай, анне, аннеҫӗм, тӗслӗх эс кунта, сан пирки каларӑм пӗлнипе кӑна. Ыр салам халь йышӑн, килте ыр хӑна, ҫак ҫуралнӑ куншӑн савтӑр тер хӑвна. Ак кунта эпир аннепе иксӗмӗр. Кунта ытларах анне ҫырнӑ пулнӑ, хӑйӗн аса илӳсе кунта, кунта, ман кунта сӑвӑсем ҫеҫ. Ҫавӑнпа та анне пӗлни, аннепе юнашар пулни питӗ кирлӗ. Малышкра татах та. Атте-анне ҫывӑхра ҫывӑх тӑвансем пулччӑр, ытларах ӗнтӗ май килнӗ таран ытларах пурӑнччӑр, юнашар пулччӑр пирӗнпе пӗрле. Хавхалану, хавхаланмасӑр ҫырма ҫуккӑ, выляма та ҫуккӑ сцена ҫинче, пурӑнма та йывӑр. Ҫавӑнпа та ку юлашки кӗнеке ан пултӑр, тата пултӑр, ҫыр, маттур, пултаратӑн. Пултаруллӑ маттур ҫынсемпе паллашма тӳр килнишӗн. Нумаях пулмасть ман хамӑн та событи пулса иртрӗ. Ҫавӑнта эпӗ тӗрлӗрен ҫынсемпе паллашрӑм. Пирӗн Вӑрмар тӑрӑхӗнче ҫав тери пултаруллӑ та маттур ҫынсем питӗ нумай иккен. Вӗсенчен пӗри, паллах, вӑл Иван Иванович Аверьянов. Вӑл пире Вӑрмар тӑрӑхӗнчен тухнӑ ҫынсене ҫакӑнта Шупашкар хулинче пуҫтарса тӑракан ҫын. Эпӗ ҫав тери хӗпӗртетӗп унпа паллашнӑшӑн, унпа ҫывӑхланнӑшӑн. Тавтапуҫ сана ман пата пырса хисеп тунӑшӑн. Халӗ тархасшӑн сире сӑмах. Спасибо. Ну, чӑвашла слабыйрах. Игорь, мана пӗр вырӑсла каласан. Лучше вырӑсла. Но эп калап ҫампикӗнте, эп тоже Арапуҫ ялӗнчен. Эп хам мар ӗнтӗ, анне ман Арапуҫ ялӗнчен. Недавно. Но по возрасту я немного взросленький, а по назначению президентства я еще молодой. Первый год. Решили возродить мое урмарское землячество, проживающее в городе Чебоксарах. И решили начать эту работу чествования выдающихся людей Урмарского района. И один из них был Василий Иванович. Потом ко мне подошел Юрий Петрович с листом и говорит, этот стих о вашей семье, и я его сохраняю до сих пор. Потому что они учились с моей супругой по возрасту вместе. И это у меня для нее наглядное, а я изучаю чувашский язык. Чувашла вулама пултаратпӑр а ҫырма пултараймасть ҫав. Значит, у нас в нашем землячестве много выдающихся людей. Я уже говорил о Юрии Петровиче, Василии Ивановиче. Эти люди у нас не только в Чебоксарах, но и в Урмарском районе. Мы э, стараемся их поддерживать. Мы всячески стараемся им помогать по возможности. Юрий Петрович, что я вам пожелаю? Я вам пожелаю, чтобы в определенное время вы выпускали не по одной книге, а по две-три. И мы презентацию этих книг производили и здесь, и в более широком количестве людей, и в Чебоксарах, и в Урмарах, и на родной земле арабцев. Для этого здоровья, вам благополучия, творчества. А мы, ваши, будем считать, пациенты. Будете писать о нас. Обязательно. А мы постараемся показывать, что нужно писать. Всех благ вам и всего хорошего. Это книга номер один. Так что Ну, дальше я, продолжение будет. я, я думаю так. А, кстати говоря, еще такой вопрос. Юрий Петрович у нас вошел в состав редколлегии по выпуску э, энциклопедии нашего Урмарского района. И я думаю, он активно будет участвовать в редакции, в редактировании и написании нашей книги, в которой мы хотим осветить Урмарский район из, издалека и до сегодняшнего дня. Людей, бытность и так далее. И тому подобное. Над этим мы сегодня Халӗ вара эпӗ сӑмах парасшӑн Валерий Степанович Ельмакова. Художник-дизайнер тата чаплӑ учитель, вӗрентӳ ӗҫӗнче ӳкерме вӗрентекенсем хушшинче Юрий Петровичшӑн чи ҫывӑх юлташ пулса тӑнӑскер. Тархасшӑн сире сӑмах. Тавтапуҫ. Салам пурне те, юлташсем, куракансем. Юрий Петровичпа эпир паллашнӑ эп Ҫӗн Шупашкарта ӗҫлеттӗмччӗ. Вӑтам шкулта, вунтӑваттӑмӗш вӑтам шкулта. Унта 43 ҫул ӗҫленӗ Ҫӗн Шупашкарта. Халӗ ялта пурӑнатӑп, Ҫӗрпӳ районӗнче. Ҫавӑн чухне Юрий Петрович пирӗн шкула илсе пычӗ делегаци. Институтра ӗҫленӗ чухне яланах конференци ирттернӗ институтра. И ҫав делегацине вара кашни ҫул пекех ман пата илсе пыратчӗ шкула. Мӗншӗн тесен ман кабинет рисовани ҫитсен Ҫӗн Шупашкарти Бондаркӑ шкулта пӗрремӗш место республикӑра пулнӑ среди городских школ, а ялти шкулсенчен Николай Андреевич пулса Николай Андреевич ялти шкул Красноармейски районта. Ҫӗн чухне паллашнӑ хыҫҫӑн эпир халь те халь те таранччен яланах тек пулса калаҫатпӑр, тек вулатпӑр пӗр-пӗринпе, пӗр-пӗринчен пурӑнма пӗр-пӗринчен пурӑнма пӗр тенӗ пекех пулать. Ҫав Юрий Петрович пултарулӑхӗпе ман кабинет перемес йышӑнӑра мана чӗнет. Тет Башкиринче тет ҫӗнӗ шкул строить тӑваҫҫӗ, икӗ хутлӑ ҫӗнӗ шкул. Ҫав шкула кайса бригада пуҫтар. Вӑл эп хам Шупашкартан паратпӑр, вӑл бригада пуҫтарчӗ те эп бригада ҫӗнӗ Шупашкартан вуникӗ ҫын ӗҫлесе икӗ хутлӑ шкула Слакпаш ялӗнче оформ туса патӑмӑр. 30 кабинет турӑмӑр унта, коридор, спортзал, весь-весь пӗтӗм шкул ҫӗнӗ шкула. Кайран пире Башкирин министр культуры, министр просвещения чӗнеҫҫӗ, благодар турӗҫ, сами на отлично оценить турӗҫ. Чӑваш кабинетне тунӑшӑн, пӗтӗм шкулне, фасад шкул, шкул ятне ҫыртӑмӑр эпир Юрий Петровичпа калаҫса Ашман журналӗнче пур. Ыр сунса кӗтетпӗр тесе ҫырнӑ. Унта пӗр тепӗр сӑмах пур килерех. Пӗр сӗтӗмӗр килерех тесе аслисене ҫыртӑмӑр шкул ҫинче. Урал сасси хаҫат ҫинче кӑларнӑ. Статья. Вот шкул уҫнӑ, ҫампе шкул уҫнӑ. Килерех тесе килнӗ тет. Килерех шкула сӗм тенӗ. Мухтаса ҫырнӑ ӗнтӗ. Удачно килӗшнӗ ҫырнӑ тесе. Это пирӗн командировка. Командировка пӗтет. Он говорит, это не ваше дело командировку оформить. Мы это все сделаем. Кунта килеҫҫӗ, Министерствӑна командировку продлили, вара тепӗр уйӑх туда шкулне пӑсӑклатма Питӗ Мӗншӗн не только встречаться, пурӑнупа мухтанать, эп тавтапуҫ ҫемӗк ҫынпа паллашнӑшӑн, не только вӑл ӗҫпе те, кӑмӑлпа та, туйӑмпа та пӗр-пӗринпе ӑнланса пурӑнатпӑр. Мӗн калас сана паян? Мӗн кирлӗ йӑлт пултӑрсан, ҫирӗп сывлӑх, ҫут телей, ӑнӑҫу, вӑрӑм пултӑр сан пурнӑҫу. Иксӗлми вӑй-хал, хастарлӑх ҫапла пултӑр. Пурнӑҫ илемне туйса. Тавтапуҫ. Хамӑр килтен каникулсенче килтесен пӗрре пулнӑ ялта Пире ваша бабка чӗнеттӗнччӗ Урманта та пӗрре пултӑмӑр. Тата нумай пулса ҫынсене савӑнтарса, ачасене кӗртессе, вӗсен савӑнтарса пыма пултӑр. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Мичурин пекех вӑл килте ҫук япала ҫук патшара. Темӗн те пур. Абрикос самый главный. Наталья Игоревна Борисова, Вӑрмарти тӗп библиотека заведующийӗ тата Светлана Николаевна Павлова культурӑпа социаллӑ аталану секторӗн ертӳҫи тархасшӑн сире сӑмах. Слова бесконечности благодарности. Этих слов не выскажешь. Насколько вы талантливый, насколько вы умный. Я всегда задавалась вопросом, как это можно на чувашском языке так красиво, литературно высказывать и это все грамотно написать. Это значит возможно. Есть такие талантливые люди в лице, как Юрий Петров. А, ман учитель Ну вот, какие хорошие у вас наставники. А самое главное, это педагоги, это замечательно. А самое же главное, у вас есть желание. Если у человека есть желание творить, создавать, делать во благо общества, именно во благо общества, у него получается стопроцентно. И что я хочу вам пожелать? Естественно, это огромного здоровья, потенциала в творчестве, чтобы ваше умение не иссякало, и всегда вы двигались вперед, вперед, вперед. А вам Господь дарил здоровье на многие лета, и чтобы вами мы, урмарцы, радовались вашим творчеством. Кстати, я тоже арбусинская. Моя мама арбусинская. Соседка. Соседка еще к тому же, соседка. В детстве вместе бегали, слышно. Да, с моей мамой. Уважаемый Юрий Петрович, глава администрации Урмарского района Дмитрий Геннадьевич Иванов вам вручает почетную грамоту от администрации Урмарского района. Желает дальнейших творческих успехов и много-много лет жизни. Поздравляем вас. Спасибо. Николай Младший Юрий Петрович Калаш, Максим каларӗҫ, ырӑ сӑмахсем каларӗҫ, пирӗн сунчӗ ҫитесере. Ҫав сӑмахсем патне эп хутшӑнатӑп. Библиотекӑра ӗҫленӗ май Юрий Петровичпа паллашрӑмӑр. Тӑват ҫул пекрех ӗнтӗ уже ҫывӑх ӗҫлетпӗр. Ӗҫлетпӗр мӗн енӗпе ӗнтӗ. Презентация книги тӗл пулу каҫӗсем ирттеретпӗр ӗнтӗ. Ирттересчӗ тата та. Халь тин пуҫланӑ хатӗр ҫырмашкӑн. Халь ҫамрӑк, ҫамрӑк поэт. Икӗ кӗнеке кӑларнӑ кӑна ҫка, тата нумай кӑлармалла пултӑр. Эпир, эпир пулӑшсах тӑрапӑр сире вӗренсе пыратпӑр. Сирӗнпех ӑслӑ тӑнӑ ҫынсемпе питӗ кӑмӑллӑ ӗҫлеме те, калаҫма та, вӑхӑт ирттерме те. Ҫавӑнпа та сывлӑх пултӑр сире. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ эсӗ Ҫак Дмитрий Николаевич ҫӗнӗ улӑхӑмахӑнче питӗ маттурскер, вӑл фермер пулнӑскер, вӑл ӗҫ мӗнне пӗлет вӑл. Нумай улшӑну пурӗ. Ӗҫлекенсене хӑварчӗ, малтанхисем вырӑнне вот ӗҫченне илчӗ. Вот ик ҫав пӗри малтан юлни питӗ маттурскер халь ӗҫлет, а тепри вот виҫ утӑм ҫеҫ, ну, Уже маттурах. Тавтапуҫ сире. Вот мӗн кӑсӑклантарать-ха Юрий Петровӑн сӑввисенче, мӗн тӗлӗнтерет? Вӑл тӗрлӗ енлӗ пулни, тавракурӑмӗ анлӑ пулни, унта тӑван ҫӗре-шыва юратни те, атте-аннене хисеплени те, ҫав вӑхӑтрах чӑваш историйӗпе кӑсӑкланни те тата иртнӗ вӑрҫӑна манса кайманни те. Хӑвӑрах пӗлетӗр, кӑҫал ҫав тери нумай калаҫаҫҫӗ ҫак Сурский рубеж пирки, Казанский рубеж пирки. Эпир хамӑр та спектакль лартӑмӑр вӑл темӑпа. Вӑл пирӗн Уйӑпсем те шӑнса хытрӗҫ ятлӑ спектакль. Хӑвӑрах пӗлетӗр, 1941 ҫулхине нимӗҫ ҫарӗсем Мускав патне ҫитсен вӗсене Урал енне, Хусан енне ярас мар тесе вӑт ҫакӑнта пирӗн Чӑваш Республикинче те окопсем чавма пуҫланӑ. Вӑл октябрь уйӑхӗнче пуҫланӑ ӑна. Вӑл шутлӑр-ха эсир, 438 километр чавнӑ вӗсем окопсене. Ҫӗрӗн-кунӗн, ҫӗрӗн-кунӗн ывӑннине пӑхмасӑр, ҫимелли ҫуккине пӑхмасӑр, тӑхӑнмалли ҫуккине пӑхмасӑр мӗн тери йывӑр ӗҫе кӳлӗннӗ чӑваш хӗрарӑмӗсем. Ун чухне ведь техника пулман, тракторсем пулман, экскаваторсем пулман, вӗсем кӗреҫепе ҫав окопсене чавнӑ. Тата вот ҫав темӑна хускатни мана хама ҫав тери тӗлӗнтерчӗ. Эпӗ унӑн сӑввине вот куҫҫульпе вуласа тухрӑм. Ҫав тапхӑра ҫутатса паракан сӑвва. Окопсем чаватчӗҫ аттесем, окопсем чаватчӗҫ аннесем, стена пек тӑратчӗҫ кунтисем, терт-нуша куратчӗҫ кунтисем. Терт-нуша куратчӗҫ аннесем, вӗсемпе пӗрлех-ха ҫамрӑксем час-часах ванатчӗҫ аслисем, куҫҫульпе кӗтетчӗҫ вӗттисем. Энӗш те юхатчӗ пуль тулса, шывпа ҫеҫ те мар, тарпа та вӑйланса, шывӗнчи юхсассӑн тӑрӑлса, тум ҫинчи пӑсатчӗ пӑр пулса. Вӗсен тумтирӗсене типӗтме те условисем пулман. Вӗсем темле хӳшӗсенче, вӑт ҫынсем патӗнче пурӑннӑ. Урайне те улӑм сараттӑмӑрччӗ те, ҫав улӑм ҫинче ҫывӑраттӑмӑрччӗ, сӑхмансемпе витӗнсе, вӑт тумтирсемпе витӗнсе. Тумтирӗсем типсе те ӗлкӗрейместчӗҫ тетчӗҫ. Каллех ҫавсене тӑхӑнса ӗнтӗ вӗсем ӗҫлеме тухса кайнӑ. Ҫак темӑна хускатни маншӑн ҫав тери паха япала, манса кайманни. Тата ҫав вӑхӑтра каларӑм ӗнтӗ, унӑн вӑт ҫуралнӑ тавралӑха, тӑван вырӑнсене манмалли. Мӗншӗн тесен чӑнах та вӑл кашни ҫыннӑн, наверное, чи асра юлнӑ тапхӑр вӑл ачалӑх. Вӑт халӗ те зала Анатолий Иванович килсе кӗрсен мана ачалӑх аса килчӗ. Эпир унпа пӗр урамра выляса ӳснӗ. Вӑл паллах кӑшт аслӑрах. Ҫавӑнпа та ман халь Анатолий Иванча сӑмах парас килет. Вӑл Кӗтеснер ялӗнчен, вӑл та ҫыравҫӑ. Нумай ҫул хушши вӑл шкул директорӗ пулса ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл тӗпчевҫӗ, писатель-поэт, Василий Алентей преми лауреачӗ. Сӑвӑсем ҫырать, унӑн сӑввисене те эпӗ пӗрре кӑна мар Чӑваш радиопа вуланӑ. Тархасшӑн, Анатолий Иванович Силецкий. Ман арӑм кӗтес Арапуҫӗнче. Нумаях та, нумаях та пулмасть-ха Юрий Петрович Сантусӑн тата Галина Николаевнӑн амӑшӗн пӗрле ҫырса хатӗрленӗ Эп ҫырмасан чӑннине кам калатӑр урӑх ятлӑ кӗнеке кун ҫути курнӑччӗ. Халӗ акӑ тепӗр ҫӗнӗ кӗнеке пирӗн умра. Ҫула май Галина Николаевна ман та сире ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа хӑварас килет. Кӗнеке ячӗ «Ырӑ ҫеҫ тӑвасчӗ». Ҫак ят ырӑ ҫеҫ тӑвасчӗ кӗнеке содержанийӗпе питӗ тачӑ ҫыхӑнса тӑрать. Юрий Петрович шухӑшӗпе кӗнеке ятне вуласассӑнах кӗнекере мӗн ҫинчен ҫырни паллӑ пулмалла. Чӑнах та, ҫак кӗнеке ҫут ҫанталӑкри ырӑ пулӑмсем, ырӑ ҫынсем ҫинчен, вӗсен ырӑ туйӑмӗсем, ырӑ ӗҫӗсем ҫинчен. Мӗн килӗшет мана ҫак кӗнекере, ҫак сӑвӑсенче? Чи малтанах Василий Иванович та каларӗ ӗнтӗ ун ҫинчен, тӑван тавралӑх илемне сӑнласа пани, тӑвансем, учительсем, пӗрле вӗреннӗ, ӗҫленӗ юлташсем ҫинчен ырӑ, ӑшӑ сӑмахсем калани. Кӗнекере ҫемье тата ял-йыш пурнӑҫӗ паллӑ вырӑн йышӑнса тӑрать. Уйрӑмах анне сӑнарӗ питӗ вӑйлӑ. Юрий Петрович анне ҫинчен сӑвӑ вуланӑ чухне мӗнле анне ҫинчен пӑртак сӑвӑ ҫырнӑ-ҫке терӗ. Пӑртак ҫеҫ мар, кӗнекере унта питӗ нумай, питӗ витӗмлӗ ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех кӑмӑллӑ вулама ват ҫынсене ырӑ сунни ҫинчен. Сӑвӑсенче хускатнӑ ыйтусем мана та кӑсӑклантараҫҫӗ. Пирӗн шухӑшсем пӗр пек килсе тухаҫҫӗ. Ҫав шухӑшсенчен акӑ пӗри. Атте-анне килне ҫуралса ӳснӗ ҫурта пӗтме е хупӑнса ларма памалла мар. Сантус ҫырать ҫак кӗнекере. Хупӑнса ларнӑ ҫуртсене курсассӑн чун ыратать тет. Манӑн та хамӑр ялта пӗр-пӗр хапха айне курӑк пусса илнине курсассӑн кӑмӑл пусӑрӑнать. Ялта ҫуралса ӳснӗ ҫын ялтах тӗпленсе пурӑнмалла тесе эпӗ те сан тус пекех шухӑшлатӑп. Сӑвӑсем ӑнланмалла ҫӑмӑллӑн вуланаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ авторӑн поэзи шайне хаклама пултараймастӑп. Мехел ҫитмест. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсен сӑввисене, юлташсен сӑввисене эпир Умарта халь нумай ҫыра пуҫланӑ. Ҫӗнӗ авторсем нумай. Эпӗ хама май, хама валли хаклакалатӑп. Вот. Мӗнле майпа? Эпӗ те сӑвӑсем ҫыркалатӑп, ман икӗ сӑвӑ кӗнеки пур. Вара эпӗ ҫынсен, юлташсен сӑввисене хам сӑвӑсемпе танлаштарса пӑхатӑп. Акӑ Сантус кӗнекине вуланӑ май хӑш-пӗр сӑвӑсенче ман сӑвӑсенчи пекех сӑвӑ йӗрки улшӑнни, ар рифмӑпа ама рифма ылмашӑнса илни тӗл пулкалать. Кун пекки вӑл ҫӳллӗ шайри поэтсен те вырӑн-вырӑнпа тӗл пулкалать. Вара эпӗ савӑнатӑп. Аха, манӑнни пек ҫылӑхсем сан тусӑн та, ман тусӑн та пур-ха тесе. Анчах ытларах кӗвӗҫмелли тупӑнать. Лайӑх сӑвӑсем тухаҫҫӗ те, кун пек ҫыраймастӑп пулӗ тесе салхуланатӑп, хурланатӑп. Ҫакна вуласа тухсассӑн ман чунра шӑрана пуҫларӑм те ҫемӗ. Аяла ҫырса хунӑ, аяла прозӑпа ҫырса хунӑ. Ҫак тӳрлетрӗ ҫын. Ҫак сӑмахсенчен тӗслӗх туса пурӑнсан, вӗсем валли кам та пулин илемлӗ кӗвӗсем тупас пулсан, ватлӑх пирки пӗр шухӑшламасӑр юрласа ҫеҫ пурӑнаттӑм, пурӑнаттӑмӑр тет. Чӑнах та-ши тесе пӗр-ик вуларӑм та ман ҫакӑн пек кӗвӗ майлӑ. Ну, халӗ питех мутаймасть ӗнтӗ, но ҫапах та ларнӑ вӑл Аван-и-ха ман тӑхлачӑм, аван-и-ха ман хӑта, Йӑл кулсам-ха ыр тӑхлачӑм, тӳр пӑхсам-ха ыр хӑта. Мӑнуксемшӗн асатте эпес вӗсемшӗн кукаҫи, Сар хӗрсем пек мӑшӑрсем-ха асанне пек куками. Ҫавӑнпа та халь ҫаплишӗн тем ҫаплах-и талари. Чей ӗҫме те, пыл ҫиме те, ай пӗрлехи утари. Ай пӗрлехи утари те вӑй ҫитсессӗн чупари. Ачасемшӗн, мӑнуксемшӗн пӗр ҫемье пек пулари. Вот. Юрӑ тӑвасчӗ тесе вуланӑ май. Хӑех тухрӗ. Эсир сӑвӑҫ кӑна мар, композитор. Да. Исполнитель еще. Чунта юрлаттарать. Да. Вот. Вара ман юлашкинчен сӗнӳсем, сӗнӳсем, ҫакӑн пек сӗнӳсем. Черетпе тухакан кӗнекесем ҫинче черетпе каларӗҫ кӑнта мӗнсем, ентешсем кӗнекесем пулаҫҫӗ, эпир унна мӗн тумастпӑр та, иккӗленместпӗр те. Малалла ҫӗнӗ кӗнекесенче каччӑпа хӗр хушшинчи юрату та, ҫӗмӗртсен, чиесен ҫеҫкисем те, тӳпере шӑвакан уйӑх та, шӑпчӑксен юррисем те вырӑн тупаҫҫӗ пулӗ тетӗп. Ҫак сӑвӑра ҫакӑн ҫукрах. Унта пӗрре, пӗрре пур, пӗрре пур анне ҫинчен каланӑ чухне ҫӗмӗртсем ҫинче. А вот ҫакӑн илем, ҫав, ҫав мӗн хальхи ҫак ҫут ҫанталӑк илемне хальхине пӑхсассӑн паянхине пӑхсассӑн ҫавна тепӗр ытти кӗнекесенче курсан тата кӑмӑл ҫӗкленсе каять пек. Халь юлашкинчен ман ҫакна калас килет. Юрий Петрович пурнӑҫне, ӗҫӗ-хӗлне, талантне тарӑнрах, анлӑрах курас тесен Арапуҫне кайса вӗсен пӳрт умне тухса тӑрса ҫапла пӑхса тӑрас пулать. Тӗлӗнсе каятӑр, унта мӗнле кӑна эрешӗн, мӗнле кӑна илем ҫук. Вот вара шутлап. Ой, кам вӑл? Вот. Ак ҫак, ак ҫак, мӗн, ҫак япала. Вӗсен ҫурчӗн ҫамки. Ага. Тӗлӗнсе каймалла. Вара чун ҫӗкленсе кать. Юрий Петрович ячӗ те, сӑнарӗ те ҫӗкленсе каймалла. Тата Юрий Петрович ҫавӑнсен Анатолий Иванович юрлама пуҫларӗ. Пирӗнте, пирӗн сан хитре сасуна килес килет Саркашӑн. Юрий Сандуз, Клава Супин сӑмах каласшӑн терӗ. Тархасшӑн юрӑ итлесе пӑхар-ха. Арапуҫне куҫиччен ман малтан Вениамин Иванович Дмитриева филологи наукисен кандидатне сӑмах парас. Вениамин Иванович, сире сӑмах. Эпӗ ӗнтӗ Роза Николаевна Артемьева Петрова ыйтнипе, сӗннипе хушнипе килтӗм. Тӗрӗссе каласан, Роза Николаевна Арапуҫӗнче 12 ҫула яр ӗҫленӗ. Эсир ӑна кам Арапуҫӗнче вӗреннисем пӗлетӗр. Роза Николаевна Юрий Петрович Сантуса та вӗрентнӗ тӗрӗс калатӑп пулсассӑн. 12 ҫул хушшинче вӗсем пӗр-пӗрне пӗлеҫҫӗ, пӗр-пӗрне ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӗн каламалла-ха ӗнтӗ? Кӗнеке чӑнах та питӗ чаплӑ, ҫӳллӗ шайра тӑрать темелле ӗнтӗ. Эп хам та шкулта ӗҫлесе пурӑннӑ учитель, поэт, писатель тесе вӑл калама ҫук йывӑр япала. Ӑна ӑнланма та тепӗр чухне май ҫук темелле ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫав сӑвӑ, калав, отзывсем ҫырасси, тӑвасси, калӑпласси питӗ, питӗ йывӑр пулӑмлӑ ӗҫ. Ҫавна каласа хумалла. Кӗнекене питӗ лайӑх калӑпланӑ. Чӑвашла ҫыннисем вырӑссипе черетленсе пыраҫҫӗ. Ҫав хушӑрах ум сӑмах пек ӑнлантарса панисем питӗ меллӗ, питӗ вырнаҫуллӑ. Ҫавӑн пек сӑвӑсене, ҫавӑн пек йӗркеленӗ сӑвӑ ҫаврӑнсене ӗнтӗ шкул учебникӗсене майӗпен кӗртсе пымалла, шкул ачисем патне ҫитермелле. Ҫав каланӑ сӑмаха, поэт писатель сӑмахне ача чухне ӑшне кӗртмесен, ӑс-тӑнне хывмасан кайран кӗртме питӗ йывӑр. Ачалӑхри пулӑмсем кӗрсе юлсассӑн сӑвӑ-и вӑл, калав-и вӑл, вӑл ӗмӗртен те тухмасть. Ҫав ӗмӗрлӗхех асра юлать те ҫавӑн пек ырӑ ҫеҫ тӑваҫҫӗ тесе пурӑнать пуль те шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та ҫак кӗнекене мӗнле майпа пулсассӑн та ӗнтӗ кӗнекере хӑш-пӗр пайӗсене шкула ҫитермелле, ҫамрӑксем патне ҫитермелле. Вӗсем вулаччӑр, ӑнланччӑр, курччӑр. Эпир ӑҫталла пурӑнатпӑр, ӑҫталла каятпӑр. Саман мӗнле каласан та пире пӗр йӗрпе пулмасть вӗт-ха. Ҫутҫанталӑк мӗнле кӑна пӑтранмасть. Ҫавӑнпа та ачасене ачасене ырӑ ҫеҫ тума вӗрентеҫҫӗ. Ҫавна те каласа паратӑп. Ырӑ ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Юрий Петрович Сантус. Тавах сире ҫавӑн пек ырӑ ӗҫ тумашӑн. Кашни ҫемьерех йӗрке пулмалла. Йӗркене тытса пыраканӗсем вара вӗсем, ашшӗ-амӑшӗсем, уйрӑмах ашшӗнчен нумай килет вӑл ҫемьере йӗрке пултӑр тени. Ҫавӑн пекех ялсенче те йӗрке пулмалла. Вӑл йӗркене тытса пыраканӗсем вара ял ертӳҫисем. Эпир ҫав тери савӑнатпӑр пирӗн Арапуҫ ялӗнче ҫавӑн пек ҫын пулнишӗн. Вӑл хӑй ҫамрӑк пулсан та ҫав тери йӗркене юратакан, ҫынсене хисеплекен ҫын. Вӑл Александр Геннадьевич Агеев, Арапуҫ ял администраци ертӳҫи. Тархасшӑн сирес Тавтапуҫ, кӑнчӑл ырӑ сӑмах каласа та курман. Ахальтен каламасан отпуска пырам скоро. Малтан калас килет, питӗ тав сӑмах Юрий Петрович ҫакӑн пек уява чӗннӗшӗн, ҫакӑн пек сумлӑ ҫынпе ҫынсемпе пӗрле ларнӑшӗн, вӗсемпе вӗсен сӑмахне илтнӗшӗн, Вӗсем пурнӑҫа пурӑннӑ. Пирӗн ҫамрӑксем вӗсенчен пирӗн тӗслӗх илсе пурӑнмалла, мӗнле пурӑнмаллине. Ҫамрӑксем хӑш-пӗр чухне тӗрӗс мар ҫулпа та хӑйсем утаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта килни питӗ паха пулчӗ маншӑн. Ҫавӑнпа та ҫак уяв ҫинчен каласа парать ҫамрӑксем. Мӗнлерех пирӗн ҫын пур кунта, мӗнлерех ҫавӑн пек Юрий Петрович чыслаҫҫӗ кунта. Ҫавӑн пек сумлӑ ҫынсем кунта Арапуҫ тенӗрен Ольга Николаевна Туркай ларать-ха. Питӗ сумлӑ ҫын тоже. Сире курма питӗ хаваслӑ эпӗ. Сирӗн упӑшкана хӗрӳллӗ салам тоже. Питӗ пысӑкки. Ҫавӑнпа та, Юрий Петрович, эсӗр Питӗ мухтавлӑ ҫын пирӗн Арапуҫшӑн. Арапуҫшӑн те мар ӗнтӗ халь те Чӑваш Республикинче те сире пӗлеҫҫӗ. Тата ытти ҫӗртре те пӗлеҫҫӗ сирӗн сан ӳкерчӗке художественный ӗнтӗ чӑвашла каласан таланта ытти республикӑра та пулчӗҫ каласа пачӗҫ. Ҫавӑнпа та сирӗн ӗҫ вӑл ҫӑмӑл мар. Кам пек пӗр сӑвӑ ҫырма тӑрсан та ӗнтӗ ҫулталӑк юласан та ҫырасси пулмасть манӑн тетӗп. Ҫавӑнпа та сире питӗ хисеплетӗп эпӗ. Ҫавӑн пекех пулӑр мухтавлӑ, илемлӗ, ырӑ ӗҫ ҫеҫ тӑвасчӗ сирӗн кӗнеке вӑл. Питӗ хитре кӗнеке, ҫавӑн пек тарӑн шухӑшлӑ кӗнеке вӑл. Ӑнта эп веҫех вуласа каймарӑм-ха. Ну, хӑш-пӗр япаласене вуласа ӗлкертӗм. Ҫавӑнта питӗ пысӑк сумлӑ ҫын пур. Борис Николаевич Глинкин. Вӑл ман тренер пулнӑ. Вӑл мастер спорта международного класса, вӑл чемпион Европы, вӑл книга рекордов Гиннесра рекордне хӑй лартнӑ вӑл. Эп ӑна питӗ хисеплетӗп. Ҫав ҫынна тепре курсан салам манран тоже. Ҫавӑнпа та, Юрий Петрович, сире пирӗн Арапуҫ тӑрӑхӗнчен ҫакӑн пек благодарственное письмо сире парасшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа та ҫак сӑвӑсем тата ытти творческий япаласем ҫырма лайӑхрах пӗлсен манран лично ҫакӑ ручка пултӑр сире. Ылтӑн перо. Ылтӑн перо пултӑр. Ҫавӑнпа та сывлӑх, ӑнӑҫу сире, тавтапуҫ мана чӗннӗшӗн. Давайте сире. Тара калама манса карамичче та питӗ кӗнекене ҫакна парсамччӗ мана. Тархасшӑн. Питӗ ҫанта ларнӑ чухне ҫакна пӑхса каласа хӑвармалла тесе шутласа лартӑм. Ҫакӑнта тепӗр ӳкерчӗк пур. Стелла ӗнтӗ вырӑсла каласан вӑл. Ӑна 2020-мӗш ҫулта пӗлтӗр эпир туса хутӑмӑр. А ҫакна пӗтӗмпе тӑваканӗсем дизайн тепре вырӑсла. Ҫак илемӗшне тӑваканни пирӗн Юрий Петровичпа Станислав Петрович шӑллӗ пулчӗҫ. Станислав Петрович тӑрӑхайсӑр вӑл пирӗн староста пулать. Унӑн шӑллӗ Арапуҫ ял тӑрӑхӗн председатель собранийӗн пухӑвӗ пулать вӑл. Вӗсемпе эпир питӗ кӑмӑллӑ ӗҫлетпӗр. Питӗ вӗсем пулӑшса пире тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ҫемйи вӑл питӗ пирӗн Арапуҫшӑн паллӑ ҫемье. Тем более кунта пирӗн ларать амӑшӗ вӗсен, Галина Николаевна. Сире иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн эпӗ саламлатӑп, сывлӑх сунатӑп, ӑнӑҫу сунатӑп. Сирӗн ҫакӑн пек пултаруллӑ ачасемпе савӑнмалла пултӑр, мӑнуксемпе те, правнуксемпе те. Сывлӑхлӑ пулӑр. Вот ҫынна яланах ӗҫне кура хисеплеҫҫӗ. Мӗншӗн маттур вӑл? Вӑл хӑй чемпион пулнӑ вӑл, кир пукан йӑтса. Ҫавӑнпа маттур вӑл пирӗн вӑл. Каларӑм ӗнтӗ, ҫынна ӗҫне кура хисеплеҫҫӗ. Арапуҫ ялӗнче ҫав тери тарӑн ҫырма пур. Ҫав ҫырмара ҫав тери вӑйлӑ ҫӑлкуҫ пур. Эп ҫырма, ҫав ҫырма урлӑ яланах тетя Галя патне ҫӳреттӗмччӗ. Ну, ҫырми вӑл ӗнтӗ мӗнле калас ӗнтӗ, курӑк пусса кайнӑ, ишсе тухмалла мар ҫырмаччӗ. Енчен те эсир халь ҫав ҫырмана пырса курсан тӗлӗнсе каятӑр. Унта тротуарсем туса, брусчаткӑсем сарса, кӗперсем туса, купальниксем туса, ҫӑл куҫне ҫӗветит туса ҫав тери хитре те илемлӗ вырӑн туса хучӗҫ. Ҫак Александр Геннадьевич ӗҫленӗ вӑхӑтра. Ҫав мана Александр Геннадьевич ҫав тери пысӑк тав сире. Чӑнах та сире ялшӑн тӑрӑшни, ял илемӗшӗн тӑрӑшни вӑл куҫ кӗретех. Эп ӑна яла кайсан тӑтӑшах пӗрмаях сӑнатӑп. Тата мӗнле улшӑнусем пур-ха ялта тесе, тата мӗнле улшӑнусем пур-ха. Эпӗ манӑн тӑрӑх халь эсир ҫав площаде илем кӳртнӗ терӗҫ. Куракансемпе хӑпана хӑпарса курман та ҫӳле, чиркӳ патӗнче. Чиркӳ патӗнче эпир халь палӑртнӑ ҫав халь ӗнтӗ пирӗн конкурсӑн документацийӗ вырӑсла. Ҫав проектна эпир Мускава янӑ. Анда эпир халь ҫав ӗнтӗ эскизный проект тепӗр турӑ. Ҫавна эскизный проект Станислав Петровичпа Юрий Петровичпа пӗрле турӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ мемориал памяти пулать вырӑсла каласан. Ҫавна эпир Тавах та Мускав пире ӗнтӗ шутӗнче шутне илсен, ҫак кирлех тесен, укҫине ытларах унта Мускав укҫи пулать, вара хӑштах пулать республика укҫи, хӑштах пулать пирӗн местный укҫа тетпӗр ӗнтӗ, Арапуҫ ял бюджет укҫи пулать. Ҫавӑнпа та эпир ӑна миллион ҫурлӑх смети вӑл пирӗн пулать. Ҫавӑнпа та питӗ илемлӗ пулатчӗ укҫине парсан, парсан. Ну, тахаль илемлӗ-ха сирӗн центрта чиркӳ патӗнче. Капла. Тата илемлӗ пулсан талахрахчӗ. Вот ҫав пек креативлӑ ҫамрӑк ҫынсем ӗҫе кӳлӗнсен вӑл ӗҫ малалла каять, пурнӑҫ та улшӑнса пырать. Ырри енне, лайӑх енне. Ҫавӑн пек ҫынсем паллах ытларах пулмалла та пурнӑҫра Александр Геннадьевич пек ҫынсем. Тата тепӗр пултаруллӑ ҫын Арапуҫ ялӗнчен. Вӑл Татьяна Юрьевна Дорофеева, Миро, Чӑваш халӑх наукӑпа искусство академийӗн членӗ. Тархасшӑн, Татьяна, сире сӑмах. Придется выйти еще раз. Эп чӑвашла пӗлмен чӑваш, мана каҫарӑр, ведь вырӑсла калатӑп. Мана мухтанӑ чухне, ну, малтан та мана мухтанӑ чухне маларах та пӗр-ик ҫул калла та шутлаттӑмччӗ, ну, темле хама лайӑх мар туяттӑмччӗ. Вара халь, ну, чиркӗве пӗртек ҫӳрекен пултӑм та вӗрентрӗҫ. Мухтанӑ чухне Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй тесе каламалла тет. А то, ну, мӗнле пулать, эпир пирӗн талантсем вӗт-ха вӗсем, Турӑ панипе пулать. Эпир хамӑр мар, а Турӑ. Турӑ или аннесем урлӑ, генетика тетпӗр. Вот ҫавӑнпа эп сире мухтамастӑп, эп сирӗн кӗнеке ҫинчен калатӑп. Халь ӗнтӗ вырӑсла. Когда мне подарил Юрий Петрович книжку, это было в нашем районном музее, я была без очков. Я, честно говоря, ну, видимо, уже дряхлеющий, стареющий человек, как все, природа берет свое. Я была без очков, но вот так вот навскидку, если вот пролистала, смотрела, и первая мысль была «хорошая книга». Кто рядом сидел, я смотрю, говорю, знаете, хорошая книга. Что первое бросается в глаза? На первой обложке это вот козырек, фронтон дома, резные узоры. На задней обложке там стела, созданная по эскизу. Внутренний блок изобилует фотографиями, в том числе цветными. И у меня сразу мысль была, наверное, дорого обошлась книга, наверное, дорогая. Но когда пришла домой и посмотрела, я подумала, что она не только дорогая по цене. От этой книги, вот даже когда вот просто пролистать, сначала же хочется посмотреть, где что написано, узнать, познакомиться. И вот когда в первые моменты смотришь, и вот от книги идет вот этот дух, как сказать, автора, идет бесконечная любовь к своей родной земле. Бесконечно вот это вот бесконечная любовь к своим родным, близким, ко всем знакомым, педагогам. Вот всего не перечислить, оно не то, что вот видно, да, глазами, оно ощущается. Оно прямо вот пробегает холодком по коже, и понимаешь, вот сколько же в этой книге любви к своей земле и вообще любви к истории своего рода, к истории села и к реке Оре. Река Оря для меня – это русло реки, это мои жилы, вены. Воды реки – это моя кровь. И когда увидела Юрий Петрович так же, как я, обожает нашу речку, и так же, как я, очень много стихов пишет об этой речке, да я прям, ну, я вас обняла. Я прям, вот первая мысль была, огромные благодарности за стихи о реке, потому что ведь мы все знаем, любой народ селился возле истоков, возле реки. Вода играет самую главную роль в нашей жизни. И когда вот заброшенная, забытая, к сожалению, в наше время вот многие реки, овраги заброшены, когда в наше время происходит такое вот, ну, не очень красивое явление, когда пишут о реке и пишут о месте вокруг этой реки, я вдруг понимаю, что вот эта книга, прочитав которую, можно воодушевиться и писать, писать стихи. Тем более он там написал, что речка Оря по весне иногда заходит в огород в гости. Это замечательно, знаете. Я вас поздравляю с выходом книги. Я искренне вам желаю, чтобы были еще книги. Потому что вот как первая книга, как и эта книга, я вот смотрю, она вот как жемчужины, как капельки воды. Ари, да, вот по бусинке, по капельке собрана вот эта книга. И что ни строчка, что ни предложение, там видишь, что вот прям вот все пышет любовью, оно прям вот фонтаном, и оно как бы забрызгивает, вода вот как забрызгивает нас, да, мы окропляемся этой водой, и мы ощущаем, что наша земля красивая. У нас самый хороший уголок на земле, самый красивый уголок в Чувашской республике – это Арамуси. И я вам желаю, чтобы таких книг, которые очищают нас, которые дают вдохновение поэтам, актерам, не знаю, вот журналистам, да, вот всем нам, которые они подпиткой, как вот мы читаем и пьем родниковую воду. Спасибо вам большое за книгу. Желаю вам здоровья, долгих лет жизни, вдохновения, нескончаемые, как реки Али. Пусть будут книги, радуйте нас. Всего вам хорошего. Ну, а цветы сейчас попозже придут. Да, так получилось. Ара, акӑшӗ тепӗр Ну, ага, да, да. Арӑмне чечек ҫыну. Да, да. Мне, ой, спасибо, да, очень. Вот, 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 вот. Хочу поблагодарить. Листала, и, между прочим, я, в принципе, знала, да, как-то мы говорили об этом при работе над книгой, как-то я знала, но это вот суета, суета, что-то вот своих проблем полно, и я забыла, что там обо мне тоже что-то было, я фотографию приносила. Но вот когда я листала, увидела себя, о, батюшки, ну, почитала, что он там пишет, я вам благодарна, спасибо. И это вот высшая похвала. Я думаю, и если наше начальство, руководство наше не замечает мой труд, то, слава Богу, хотя бы вот коллеги-поэты замечают о том, что я делаю. Аря – это наше все. Удачи вам. Спасибо. Пирӗн хушӑра Сантус сӑввисене наци радио хумӗсем ҫине час-часах кӑларакан Рената Волкова. Рената. Чи лайӑххи, чи ырри эпир унпа ӗҫлесе кайрӑмӑр. Пӗрремӗш хутран килчӗ те вӑл пирӗн пата. Кам патне каймаллине пӗлмерӗ пуль. Ман пата тӗллесе ячӗҫ те литература вулавӗ кӑларӑм хатӗрлесе пыракан Рената Волкова тесе. Эп хаваспах сӑввисене пӑхса тухрӑм та йышӑнтӑм. Питӗ лайӑх ҫырнӑ, мана кӑмӑла кайрӗ. Литература вулавӗ ярӑм валли шӑпах питӗ кӑсӑклӑ сӑвӑ пулса тухса передачи те пирӗн аванах пулса тухрӗ. Аха, вӗт-ха эпир сирӗнпе миҫе виҫе кӑларӑм турӑмӑр, иккӗ турӑмӑр-и? Куҫӑмӑшла пӗлет. Радио миҫе хутчен панине астумастӑп, но ҫыраса эп сан Виҫ хутчен, икӗ хутчен кӑларӑм турӑмӑр эпир, астумастӑп шутне. Анчах та питӗ лайӑх пулса тухрӗ. Унтан нумай пулма иртнӗ эрнере килчӗ те кӗнеке пахалатпӑр тет, унта хумалла тет кӗнекене автографпа алӑ пусса парса хӑварса, паллах, чи малтанах эпӗ килеймерӗм, урӑх ҫӗрте пулнӑран халь ҫитрӗм те, чӑнах та, питӗ лайӑх кӗнеке. Вӗҫне ҫитиех пулса тухаймарӑм, анчах та пуҫланӑ вулама, вуласа пӗтереймерӗм. Ну, кӑларӑм тӑватпӑр ӗнтӗ, аха вӗт. Ну, чимлӗ вулаттӑр, пулсан ҫапла вӑл. Аха, пуль. Тавтапуҫ сире наци радиовӗпе ҫыхӑну тытнӑшӑн, ман пата килнӗшӗн, малалла та ҫавӑн пекех лайӑх кӗнекесем пичетлесе кӑлармалла пултӑр. Эсӗ тата пӗччен килмен-ха кунта. Эп пӗччен килмен, аха, маларах килсе ӗлкӗреймерӗм те ман ӗҫтеш Эллада Данилова килчӗ. Вара ун хыҫҫӑн эпӗ ӗҫ пӗтерсе. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Пирӗн хушӑра тата Клара Осокина. Клара, эп астӑвасса эсир Вӑрмар кӑна-ши? Вӑрмар. Каламалли пур ӗнтӗ манӑн та. Хисеплӗ ҫакӑнта килнисем, сире пурне питӗ салам. Чӑваш Республикинчи писательсенчен эпӗ Юхмамши патӗнче тӑратӑп. Тата акӑ кунта халӗ Юрий Тадюков та пуль. Пӗрле акта. Тата та пур. Тата та пур. Людмила Бахмисова халь килсе ӗлкӗрчӗ. Вӑл та писатель, поэт. Тӗлӗнсе каймалла. Ҫапла пӑхса тӑратӑн та куҫпа куҫ кулатӑн, калаҫатӑн. Ача та ҫапла ҫывӑх тӑрса ҫапла Леша ҫапла ҫӳреместӗн те. Ытлашши пӗлместӗн те ҫавна-и? Арӑмӗ ҫӳрет. Илтетӗн радиопа. Ах та, да. Радиопа итлетӗн те ҫапла юнашар пулатӑн та. Мӗн тери пирӗн ҫакӑ чӑваш халӑхӗ вӑл тарӑн, ӑслӑ, нумай пӗлекен тавракурӑмлӑ этем. Сӑмаххи те этем, пирӗн тӗнчере пӗр чӑвашӑн анчах пулса этем сӑмах. Никамӑн та ҫук. Этем. А юлнӑ вӗт хал ӗмӗре, ӗмӗре. Тӗнчере этем, этем, этем. Вот ҫавӑн пек. Арҫынсем те, хӗрарӑмсем те пирӗн чӑвашсен чӑнах та питӗ чаплӑ. Эп вара Василий Петрович мӗн каласшӑн? Вӑрмар енчен эп вӗт-ха Армин Михайловна вӗреннӗ. Вӑл та сирӗн упӑшкӑрпа ҫитӗҫ темиҫе юрӑ та пӗрле Тургайпа. Алинӑпа пӗрле вӗренсе. Тата ҫитменнине манӑн унтан тӗлӗнсе кайма учительницӑсем те пур, математиксем, вырӑссем, пӗрле общежитие пединститутра пурӑннисем те, пӗрле пулнисем те. Зинаида Васильевна Ҫӗнӗ Шупашкарта вуннӑмӗш шкултан тухрӗ. Вӑл та Чӑваш Республикинчи чаплӑ учительница, математик. Вот ҫавӑнпа, а тата ӗнтӗ эп мӗншӗн халӗ тухрӑм, мӗншӗн тесен чӑнах та эпӗ те, мана пурте пӗлеҫҫӗ кӑларас сутнӑ юрӑҫ тесе ҫаврать-ха. Ну, чӑнах та эпӗ те виҫӗ кӗнеке кӑна кӑларнӑ. Пӗрремӗшӗ эпӗ кӑларнӑ чӑн малтан участковыйсем ҫинчен. Мӗншӗн тесен эпӗ 20 ҫул ӗнтӗ ӗҫлерӗм вӗт-ха милицинче. Участковый пулса ӗҫлерӗм 11 ҫул. Вара эпӗ унта Вӑрмар тӑрӑхӗнчи участковыйсем ҫинчен те ҫырнӑ. Революци хыҫҫӑнхисемшӗн те, вӑрҫӑ ҫулӗсенчисене те мӗнле сирӗн кӗнеке вӑл ҫук ӗнтӗ. Ман та ҫук вӑл, музейре анчах та ҫав кӗнеке. 80 лет на переднем крае текен участковыйсем ҫинчен кӗнеке. Ак кунта эп халӗ мӗншӗн тӑрӑшсах тухасшӑн пултӑм, мӗншӗн тесен эп сирӗнне маларах ӗлкӗрнӗ пулсассӑн Сурский рубежне, эп сирӗнне кӗртсе яратӑмччӗ конкурса. Халь ҫакна кӗтсе ятӑм ӗнтӗ, эп ӑна халӗ, ну, пӗр куплет анчах юрласа паратӑп сӑввине. Сирӗнне илсе каятӑп паян эсир парсассӑн. Юрать-и, Юрий Петрович? Конкурса халӗ пуҫланчӗ анчах. Конкурсӗ пуҫланчӗ. Вот. А ку, а тата мӗншӗн калатӑп, аннерен салам сире. Тӑхӑр вуннӑ ҫулхи анне, вуннӑ ҫул тултарать халӗ кӗҫех ку. Вӑл ҫав Сурский рубеж, Казанский обход ҫапла Вӑл Октябрьская сали Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи ял. Вӑл ҫавӑнта ӗҫленӗ. Ман анне 15-ре ҫав ҫӗрне чавнӑ окопӗсене. Ну, унта штаб пулнӑ-ҫке. Чавнӑ, унта штаб та пулнӑ. Анне ҫулӗнче. Тӗп, тӗрӗс. Мӗншӗн тесен вӑл Вӑрмарӗ, Куславкки, ҫавӑ Сӗнтӗрвӑрри пӗрле ҫыхӑннӑ япаласем. Ешченчисем вӗсем, Етӗрнесем, Пӑрачкавӗсем хӑйсем вӗсем. А ку енчисем, анне енчисем, эсир пӗтӗмпе пӗрле пулнӑ ҫынсем. Вот вара ҫавӑнта вуласа кӑна паратӑп шӑппӑн кӑна, пӗр куплет вара юрласа паратӑп. В октябре 41 года враг уже наступал над Москвой. Тяжелее войны эпизода наш народ не знал над страной. Рубежи обороны Казани с рубежами защиты Суры оживают на киноэкране, как великая весть той поры. Рыли землю порой, как на фронте, в лютый холод у Волги с Сурой, где еще таких женщин найдете и подростков, задетых войной. Они с верой в победу трудились, что солдаты Москву не сдадут. В мерзлоту руки женщин взгрызались, зная, вместе державу спасут. Будем помнить подростков и женщин, на защиту, как встали горой, героический труд их священен. От потомков поклон вам земной, рубежи обороны Казани с рубежами защиты Суры оживают на киноэкране, как великая весть той поры. В октябре 41 года враг уже наступал над Москвой. Тяжелее войны эпизода наш народ не знал над страной. Рубежи обороны Казани с рубежами защиты Суры оживают на киноэкране, как великая весть той поры. Она подполковник милиции. Командный голос. Сама мотор вӑл. Килсе мӑнука, вӑл та пултӑр чӑвашла. Слава. Каладны юкса. Я старший, задал Я коррекция Хазарского даже бизиктен анне тадыбыш икибизикки жамик Пиччепе аслӑ пиччепе пӗрле ҫуратса ӳстерсе, пӑхса ӳстерсе воспитательнӑшӑн, сана ҫав пек мана ӗҫлеме вӗрентнӗшӗн, ӳкерме вӗрентнӗшӗн, пурнӑҫра интереслӑрах, пурнӑҫа интереслӑрах тума вӗрентнӗшӗн питӗ пысӑк тав пуҫ. Эп санпа мухтанатӑп, савӑнатӑп. Ҫакӑнта халь питӗ паллӑ пысӑк ҫынсене, паллӑ ҫынсене пуҫтарнӑшӑн, ҫав коллективне кӗрсе вырнаҫса пурнӑҫ тума пултарнӑшӑн эпир те килсе савӑнатпӑр, питӗ мухтанатпӑр санпа. Малашне ҫак сан ҫак творчествӑллӑ ӗҫсем сан пурнӑҫланса пыччӑр, ҫак пысӑк ҫынсемпе пӗрле ӗҫлемелле пултӑр. Пире савӑнтарса пурӑн. Эпир санпа савӑнатпӑр. Анне мӗнле каламалла? Ку таранччен уже тӑхӑрвуннӑ иккӗ япала. Ҫак ӗҫсем пулсассӑн, может, ҫӗршывне те пӗрлех тӑватпӑр. Ҫавӑнпа сан пурнӑҫсем, ӗҫ-пуҫсем, творчествӑри ӗҫсем ӑнса пыччӑр, савӑнтарса пыр, эпир санпа мухтанатпӑр. Тавтапуҫ питӗ пысӑкки. Ман шӑллӑм кӑна ним те каламан мар. Пӑхать те, ӑнланса уже хӑех туса пырать япалана. Вот сӑвӑ ҫырма пуҫламан ҫын Ҫаксене те е тӑмӑшнӑскер, е Валерий Пашар вӗреннӗ пулнӑ, манран сав вӗреннӗ, халь эп унта мар, хӑй ӗҫлесе пырать, пӗтӗмпе туса пырать. Такама та килӗшӳ пулчӗ халӗ. Хамӑр юлташ мар, ытти ялсенче те килӗнчи ӗҫе пуҫлать те туса, туса мӗн пит нумай, а ҫынни каса туса ӗлкӗрсе пырать пӗтӗмпех. Вот ҫапла маттур вӑл тоже. Галина Николаевна, халь эпир сана итлесшӗн. Мӗнле кӑмӑлпа килтӗр паян Шупашкар хулине? Мӗн каланӑ пулӑтӑр хӑвӑрӑн ывӑлӑра? Мӗн калама пӗлер ӗнтӗ ват ҫын. Юрий шкулта вӗреннӗ чухне лайӑх вӗреннӗ питӗ. Пӗтӗм первый класран пуҫласа тӑрӑшрӗ тенӗ, отлично ӗнтӗ. Пирӗн вӑхӑтра отлично тенӗ. Халь пиллӗк тӑваттӑсем калаҫ тевӗн. Темиҫе учитель те хӑй ырлатчӗҫ. Сирӗн ачасемпе савӑнатпӑр тетчӗҫ вара. А манӑн лайӑх вӗт-ха. Юрий те хӑй Нина Никифоровна ҫинчен калар-ха. Нина Никифоровна вӗрентнӗ начальнӑй классенче. Ман калаша самый лайӑх вӗренекенни Юрик тетчӗ. Ҫав нумай, нумай учитель каланӑ. Родительски собранисем те кайнӑ, кайнӑ эпир. Вӑхӑт пур чухне ашшӗпе иксӗмӗр те кайнӑ ҫавӑн пек. Ӗнтӗ начаррине каламан пӗрте. Ӳкерме юрататчӗ шкулта вӗреннӗ чухне ӳкеретчӗ. Ҫавӑнпа хӑй художественнӑй мӗнне вӗренме кайрӗ. Халь ӗнтӗ Пенсие тухсан мӗн тӑвас-ши тенӗ, тенӗ пуль те, ҫырса пӑхам тенӗ пуль. Ҫырса пӑхра, атя сире килӗшет килӗшмест-и? Атя тавтапуҫ сире пурне те Юрӗке шутласа килнӗшӗн. Ман шутпа, кашни ҫыннӑн пурнӑҫра тӗллев пулмалла. Пысӑк тӗллев-и вӑл, пӗчӗк тӗллев-и, вара ҫав тӗллев патне, ҫав тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесе тӑрӑшмалла. Тата яланах ӗмӗтленмелле пек туйӑнать. Вот ӗмӗт пулсан пурнӑҫ та пулать. Ӗмӗт вӑл, ман шутпа, пурӑнма хавхалантаракан туйӑм. Хамӑр тӗлпулӑва вӗҫленӗ май ман сире пурне те ырӑ сунас килет, сывлӑх сунас килет. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗтӗрсем сирӗн пурнӑҫланса пыччӑр. Юрӑран вара ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сӑвӑсем кӗтетпӗр. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ сире пурне те. Ҫаплах каланӑ. Япӑх сӑмах калакан никам та пулмарӗ. Сирӗн чӗлхере вӑл сӑмахсем ҫук та пуль тепӗр кун. Ман атте вӑрҫӑ пӗте тухнӑ пулин те япӑх сӑмах кама пӗлместчӗ. Ҫавӑнпа та ман тус-юлташсем те яланах кӑштах ҫӳреп, кӑштах ӗҫлеп пурте сирӗн пек лайӑх ҫынсем тавтапуҫ сире. Паян анне ырӑ йӑлапа, чӑваш йӑлипе сире ман сире сӑра ӗҫлесе кӑларасшӑн илсе килчӗ. А эп сире чай ӗҫме чӗнетӗп. Халь эп ӗҫме юрамасть те, но чай ман бальзампа пулать. Хисеплӗ чӑвашсем, акӑ ман алра Юрий Петров Сантус кӗнеки. Пӗр страницине уҫрӑм та ҫак сӑвӑна асӑрхарӑм. Ман алри кӗнеке нумай-нумай ырӑ тӗслӗхсемпе палӑрать. Ҫак ӑсталӑх кашни чӑваш чунне ҫывӑх пулмалла. Сӑвӑҫӑн сӑмахӗ йӗркисем фантазиллӗ кӑна мар, пурнӑҫӑн чӑнлӑхӗпе, чӑтӑмлӑхӗпе ҫирӗпленсе йӗркеленнӗ. Ҫапла чӗререн тухакан сӑмахсем. Эх, ҫӗршывӑм, ҫӗрпе шывӑм, туртӑмлӑ кӗтес. Кашнинех-ха, кашни ҫыннӑн пур-ха ҫав кӗтес. Каласам-ха, ман ҫӗршывӑм, мӗн-ши ҫав кӗтес? Тӗрӗсрех, тӑван кӗтесӗм, мӗнлерех чӗнес? Савнӑ ялӑм, тӑван килӗм, ҫапла ҫеҫ, ҫапла. Ҫаксенчен тӑрать кӗтесӗм, манас ҫук ҫакна. Манас марччӗ, манас марччӗ, манас мар ӑна. Улӑм витнӗ ҫурт та пурччӗ, халь асра кӑна. Ҫав пӳртрех-ха ӗлӗк тӳснӗ пирӗн несӗлсем. Ҫавӑнтах-ха чупнӑ ӳснӗ йышлӑ ачисем. Витӗр тухнӑ, курнӑ, курнӑ кашниех ҫакна. Ыр тӑванлӑх вӗсен юлнӑ, ҫавӑнпа ҫапла. Вӗсен пулнӑ, тет пуянлӑх, ылтӑн-кӗмӗл мар. Хакра пулнӑ чӑн тӑванлӑх, пӗрлӗхри юр-вар.